Jean-Fernand Brière, poète révolté, décrit dans son œuvre avec une justesse inégalable le destin à la fois tragique et douloureux des Noirs à travers le monde. Ses vers plaintifs, fulgurants et parfois même exaltés nous prennent aux tripes. Jean-Fernand Brière, sa vie et son œuvre, c'est tout de suite dans Fabrique littéraire. Le poète Jean-Fernand Brière est né à Jérémie le 28 septembre 1909. Il s'est fait connaître par un poème engagé dénonçant le massacre à Aucaye perpétré par les troupes d'occupation américaines sur des paysans haïtiens. Nous allons tout à l'heure revenir sur les circonstances de cet événement tragique et aussi sur ce poème de Fernand Brière. En 1932, Fernand Brière fonde le journal La Bataille, mais ce journal ne fera pas long feu. L'année suivante, en 1933, il publie un recueil de poèmes plutôt intimistes intitulé « Chansons secrètes ». Et c'est à cette même période qu'il entame une carrière dans la fonction publique jusqu'à sa nomination comme ambassadeur en Argentine. Et c'est à ce poste d'ambassadeur en Argentine, en 1956, que Fernand Brière va faire preuve de courage en acceptant d'accorder le refuge dans sa résidence officielle et également l'asile politique à des militaires proches du président Péron, victime d'un coup d'État militaire le 16 septembre 1955. De retour au pays quelque temps plus tard, Jean-Fernand Brière va être emprisonné sur le régime de Duvalier en 1961. À sa libération, il s'exile en Jamaïque avant que le poète sénégalais Léopold Sédar Senghor, devenu président, l'invite à s'installer à Dakar. Après la chute des Duvalier en 1986 et après avoir vécu près de 25 ans au Sénégal, Jean-Fernand Brière retourne dans son pays et meurt à Port-au-Prince en 1992. Jean-Fernand Brière fait une entrée fracassante dans la littérature haïtienne avec un grand poème qui dénonce le massacre des soldats américains sur des paysans haïtiens. On l'a dit au début. Alors, avant de parler un petit peu de ce poème, on va dire, revenons sur les circonstances de ce massacre. Le 6 décembre 1929, en pleine occupation américaine d'Haïti, des centaines de paysans haïtiens en colère descendent dans les rues pour manifester, pour dire non contre l'occupation, non à la vie chère et surtout non à une taxe injuste imposée aux agriculteurs. Alors que les manifestants s'approchent de la ville d'Aucaye, les soldats américains ont ouvert le feu, faisant de nombreuses victimes, des morts et des blessés. Cet événement unanimement condamné à la fois en Haïti et à l'étranger va précipiter le départ des troupes américaines d'Haïti. Donc, le poème de Jean-Fernand Brière, inspiré de ce drame, porte le titre « Poème à la croix marche à terre ». Le drame ayant eu lieu à Marche à Terre, près de la ville d'Aucaye. Le texte est à la fois un cri de douleur et un prolongement de l'acte héroïque de ces pauvres paysans lâchement assassinés par les Américains. L'œuvre de Fernand Brière est assez variée. Elle comprend des poèmes, des pièces de théâtre et également 2 essais et 2 romans. Pour l'instant, nous allons nous intéresser uniquement à la figure du poète et nous allons voir, on va dire, ce qui constitue la quintessence même du génie de Fernand Brière, à savoir ces 3 poèmes, La Source, La Découverte et Black Soul. La Source est un poème publié en 1956. Pradel Pompilus écrivait que de toute la littérature haïtienne, La Source est le plus beau poème de la négritude. Je comprends tout à fait cet enthousiasme car ce texte vibrant retrace toute l'histoire des Noirs à travers ses douleurs, ses joies, son passé et son avenir. Dans ce texte, Jean-Fernand Brière personnifie l'Afrique sous les traits d'une femme noire qui parle au fond de son silence. Elle se raconte ainsi. À bord du négrier, les hommes enchaînés m'embrassaient les genoux, car s'ils allaient mourir, eux tous voulaient survivre. Et j'étais le lien entre la cale et l'espace, les chaînes et la liberté, le silence et la révolte, la nuit et l'aurore.
Pendant des siècles, j'ai gardé dans le placenta du souvenir des mots d'ordre rugis des vaisseaux négriers à Toussaint l'ouverture. Macandal est resté tout vivant dans l'histoire, autant que dans le ventre du tambour, le ventre de la terre et de la guinéenne. Plus loin dans le texte, cette femme noire, cette mère Afrique, recommande à ses enfants, aux poètes en particulier, de ne pas se travestir, de n'écouter que sa musique, de rester fidèle à la source. Tu entendras d'autres musiques, ne laisse pas leur flot déferler dans ton sang. Elles sont de Kapou et non des pyramides. Que la laine de ton baiser, le rythme de ton poème, la semence de ton verbe, charrie toujours un peu d'amour et de justice, les seuls vocables que nous ayons plantés. Malgré la haine et l'oppression, dans la douloureuse matière de la vie, n'amollis pas tes nerfs au violon des oasis. L'oasis est une halte et non une demeure. Je suis ta langue et ta mémoire, et les lambeaux réunis de toi-même. J'ai bu du fiel, respiré la mort, entendu le silence. Oui, ce poème, c'est la négritude dans toute sa splendeur. La découverte, publiée en 1966, est l'autre grand poème de Jean-Fernand Brière. Ce poème fleuve, ce long poème de plus de 1000 vers, on va dire, parle de géographie, parle de la préhistoire et surtout de l'histoire de la civilisation. Il évoque la naissance des arts et la prolifération des croyances, l'histoire des impérialismes et de leur cruauté. Et au milieu de tout ça, il chante la splendeur de la nature et les instants de bonheur. C'est un poème humaniste qui se propose de réveiller les consciences. Alors à présent, parlons de Black Soul. Je pense qu'il est le poème le plus célèbre de Jean-Fernand Brière, effectivement un très beau poème en vers libre, on va dire, qu'il a publié à La Havane en 1947. Dans ce texte, il décrit les Noirs comme une pauvre et magnifique race héroïque et douloureuse. Il évoque le sort de l'homme noir un peu partout sur la planète. Vos masques attestent des douleurs centenaires, écrit-il. Il explique que quand les Noirs s'adonnent à des activités diverses, que ce soit le jazz, la danse ou même la consommation de la drogue, c'est pour oublier leur malheur. Je vous ai rencontré dans les ascenseurs à Paris. Vous vous disiez du Sénégal ou des Antilles, et les mers traversées écumaient à vos dents, hantaient votre sourire, chantaient dans votre voix comme un creux des rochers. Dans le plein jour des Champs-Élysées, je croisais brusquement vos visages tragiques, vos masques attestaient des douleurs centenaires. À la boule blanche, où sont les couleurs de Montmartre? Votre voix, votre souffle, tout votre être suintait la joie. Vous étiez la musique et vous étiez la danse. Mais persistait aux commissures de vos lèvres, se déployait aux contorsions de votre corps le serpent noir de la douleur. À bord des paquebots, nous nous sommes parlé. Vous connaissiez les maisons closes du monde entier, saviez faire l'amour dans toutes les langues. Toutes les races avaient pâmé dans la puissance de vos étreintes, et vous ne refusiez la cocaïne ni l'opium que pour essayer d'endormir au fond de votre chair la trace des lanières. Le geste humilié qui brise le genou, et dans votre cœur, le vertige de la souffrance sans parole. Après avoir énuméré ses souffrances, le poète rappelle les nombreuses réalisations des Noirs, les nombreuses contributions des Noirs à la civilisation. Vous avez construit Chicago en chantant des blues, bâti les États-Unis au rythme des spirituals, et votre sang fermente dans les rouges sillons du drapeau étoilé. Au Congo, en Guinée, vous vous êtes dressé contre l'impérialisme et l'avez combattu avec des tambours, des airs étrangers, où grondait le cœur de vos haines séculaires. Vous avez éclairé le monde à la lumière de vos incendies. On vous a désarmé partout, mais peut-on désarmer le cœur d'un homme noir? Si vous avez remis l'uniforme de guerre, vous avez bien gardé vos nombreuses blessures, dont les lèvres fermées vous parlent à voix basse. Vous attendez le prochain appel, l'inévitable mobilisation, car votre guerre à vous n'a connu que des trêves, car il n'est pas de terre où n'est coulé ton sang.
deux langues où ta couleur n'ait été insultée. Vous souriez, Black Boy. Vous chantez, vous dansez, vous bercez les générations qui montent à toutes les heures sur les fonds du travail et de la peine qui monteront demain à l'assaut des Bastilles, vers les bastions de l'avenir pour écrire dans toutes les langues, aux pages claires de tous les ciels, la déclaration de tes droits méconnus depuis plus de 5 siècles. En Guinée, au Maroc, au Congo, partout enfin où vos mains noires ont laissé au mur de la civilisation des empreintes d'amour, de grâce et de lumière. Voilà, Black Soul est un poème puissant et émouvant. C'est une chanson triste, pleine d'humanité et de solidarité. Ce texte est assurément l'un des plus beaux poèmes indigénistes. Il aurait dû être au programme des écoliers haïtiens, africains et même partout là où il y a des Noirs. Parce que Jean-Fernand Brière n'est pas seulement important pour Haïti. Sa poésie ne parle pas uniquement aux Haïtiens, mais à tous les afro-descendants partout sur cette planète. Ce côté universel de Jean-Fernand Brière est dû probablement à son parcours individuel d'écrivain nomade qui a vécu un peu partout et qui a vu la souffrance des Noirs sous différentes formes. Et son grand rêve, c'est qu'un jour on arrive enfin à un métissage de cœur et de l'esprit après celui de la couleur de peau.